Ao, bisi lai thango phaio, sal lai habo aio. Borokni dophani langma lai andarni pohoro thangwi sokoio. Tiprasa bosong tabukbo jwngjal, tekto, birman, bemar kakya sakni. Khojorani Tripura mungwi bukhuk khoroksa bisa romwi, ayakhe 1 year romwi bemar kalaimani bai nogo takbo buk buk kalaijak. Sakham nogrogo thangmani yagulo bo doctor bini bemarno sini mayani bagwi nogo roholka. Nogo phaimani tabuk bisa kakha, takbo bini bemar hamya. Rangmari thangka doctor-o, ayakhe sakham nogrogo naijakmani 1 lakh, 1.5 lakh hai. Nogo rang puisa kwrwini bagwi tabuk buk buk kalaijak. Bini bemar siniwi mayani bagwi takbo hamya, lukurok gam bithi bogwi maya, gam bithi charwi maya. Photir Koromsora constitution bai khopjak Monoadi block, Sichiringsora Barendra Ruajapara kamini Kolen Babu Tripurani bihik bukhuk Khojorani Tripura basa khoroknwini boma takbo bemar hamya. Borom gwnang MLA, borom gwnang MDC jottono haido khaikha, phaikha bini bemarno kiamasa naiwi chubachu khainani bagwi. Aro kha gwnang maya gwnang kami amchaini lukurok jottono bo kiamasa chubachu sankha, bono naikolnai bini ma pha hinwi tabuk chongjagwi tongnai botoi jala bai banaijwk. Lamsogo takhuk tai bukhuk songno chini Suklai TV YouTube channel o. Chwng tini phai sokpaijak Monoadi block 48 Koromsora area bai khopjak Chichiringsora parago je kaisa bukhukjwk hamya ongjak hinoi je bono nainani bagwi chwng tini phai sokpaimani. Je iro je bukhukjwk bomotwi khe hamya kalaikha, chwng je chini takhuk je bini nogoni borokno call khai sakonkha hinkhe ba chwng tini iro je parago phai sokpaiwi onekno manaikha kirima sincha, ayakhe ba wanama sincha jati omo bomotwi haikhe ongkha je chwngbo saimanya. Onekno naikha hwnkhe bomotwi haikhe ongkha, buphuruni simi ongkha, chwng obo tabok chini takhukni koktwi chwng silai sinai. Je nwng khai nini bumung khai ta jani ongkha na? Ani bumung Horicharan Tripura. Para rok khai boro? Para khai Chichiringsora Barindoro Rajapara. Je hinkhe, je ta nogo, nini nogo je hamya tongnai, obo khai nini ta kalai? Obo khai ani dadani bahajwk. Ani baiginajwk kalaio. Hinkhe je hamya to kalaikha, buphuruni simi hamya rok kalaikha na obo? Obo aswk masni jora tongmani. Emne tabuk bo khe koi mas rok kakha na? Asar mas ni khe diba Asa, Sowan, Badro, Asin, Kati, Agon, Pus, Mag, 8 mas kakha pule. 8 mas kakha na? Hinkhe obo je prothom ni simi, obo je prothom o khai bomotwi haikhe ongkha na bini je? Prothom o khai bini obo twi khe ongmani khai yaphalgo bodala. Yaphalgo bodala khe thaisa ongsagoi obo to kaisa munwi hamwi thangkha. Hinkhe obo loge loge no aro o jaga bai jaga no aro je khe ongsagoi tabuk je khe ongkha ta khe ok bai join khe o. Obo je hinkhe je bodala ongmani obo je hospital rogo thangwi di naijakha? Hospital o thangjak, Munugo thangjak, Palasa, oroni khe o Gondasora thangjak, Palasa, oroni khe Khulaio thangjak kuli. Hinkhe je hospital rogo thamani je doctor rok obono tamo hinwi sa? Doctor rok to bo emne bodala emne hamnai hinwi sago, hinkhe hamnai hinkhe to doctor rok to mungsa bo saya hinkhe to aro onno jaga tilangni hinwi bo tebo tilang maya hinkhe a tama aino puli a aswk phaino toi phaikha puli nogo. Jeno ki o rugi rokno chini kok bai khe tama hin taksak je chini kok rok bai aya khe ba chini basa rok bai tabuk sak sidi sini ka? Oboni je boido rok roman khe boido khe sabo bal hinwi bal holong obo doi soi mudui muno mu muya obo samaya ahin sabale bobo je onek chesta khainai jak koyek jona boido bo romnai jak tin char jona chini pahari, bona jibo roinai kha hamro maya aino phuli. Hinkhe je tabuk je nwng saka je tabuk mane boido aya khaiba kobiraj lagoi je naikha hinmani. Tabuk je kobiraj lagoi naimani taksa koi jona rok kobiraj lagoi naikha na? Kobiraj lainai ma to char jona rok lainai jak. Hinkhe char jona lakha. First ni, aya khe ba second ni, third ni, last ni. Charta je kobiraj lamani bisingo, first ni bai bomotoi hai condition ongkha, second ni bai bomotoi hai condition ongkha kiya sadi. Obo to je ai bai se je o ase bari o, ase bari o, obo to ar komai se komai ya, je tabuk khai to ar se o bodora to motamuti se ong se tak to nungwi se tongkha. Hinkhe je o bodala hinwi samani je kobiraj rok to phai nai phaikha. Nai phaimani tabuk je present o je kobiraj nai tongmani bo khe bo jagani? Bo khe o Jametsora o ongo ba khirai deni bo bai to bo usang waisa thai bono lai phunuk paikha, bo phai tong phai maya. Hinkhe je phaiwi bo bithi horkha ba suri kalangkha aswkno pili. Hinkhe tabuk je nai tongmani je o kobiraj, je bo tabuk je naimani bini obai bo bai naijakmani tabuk kiya masa bomotoi hai kode kome na bare tongo? Kome ya, je ai bai no, je o bodala bai bodala no, je o jatala patala je jom jom yokjak phung. Obo phung. Waisi. Aro kono kome mani kwrwi. Hinkhe je tabuk bo to je hospital o bo to thangkha, hospital o thamani bo doctor rok bo saka hamnai, hinkhe ba taksa hamya. Hinkhe kobiraj rok bo laijak lagoi je naiwi tongo je tabuk ganangoi je kobiraj bo hamro mannani bagwi kunu condition kwrwi. Hinkhe je doctor rok bo saka hamnai hinai hamya, hinkhe kobiraj rok lagoi naijakmani bo je tabuk bo hamya ku. Hinkhe mane bini condition kai bo tabuk bomotoi hai jani ongoi tong? Aro bomotoi hai jani je aino phile bini to je o bodol je o jatara bo sariya je bodol bo bodol ro phile a boro je aro se bari di thumaya chamaya bedana bedana phile. Thumaya chao chamaya waija phile bini condition to. Hinkhe bo tabuk bachagwi harok de hamman, mairok de chaman? Ai bacha ai mai to ai khobja khobja ai chago chana to. Mai to aste to chamaya to ole ongya. Bachai bethe hemaya pili ai. Bachai bacha maya ta na ai o aste ke ai o nok ai nok khobja ai nok bisinse sutire matono ai khe maton pili. Hinkhe je nini to baigina hinwi saka, bo mane chala rok lajak doi na tabuk sak sikala? Chala le ganang si, chala ganang, basa ganang si. Bini hinkhe je bini loge song rok kai twnwi bo jaga ro thangkha na? O bini loge song to bini nogo bo. O, tar mane hinkhe bini nok bai je tabuk nini nok hinkhe onek no kachal na? Bisi to chaliya chalna to, obo to chalna to, omo para khungya se, para khungya tongnai oro bok bo nyang thang, nyang thang o hinkhe nai nai kwrwi, nung nai kwrwi, ba toi makuya somoi mote omo jaya, bithi wathi ro jaya hinwi no ang nogo toi phaikha pili. Jeno ki bini nogoro bo charai aya khe ba bini loge song rok bo bono gam khiyoi naikoloi maya wngwi nang tongkha na? Oboni bai no toi phaikha mane plan nogo. Hinkhe je bini loge song aya khe ba bini kokoi rok khai koi jona rok tongmani? Basa dui jona se, bini basa kainwi se tongo, charwk mama. Basa maknwi na? Hinkhe je chini je dara bono sai khana rokha je bini je hamya kalainai mani bini je loge song bo hinkhe nogo phai manliya, aya khe ba bini basa hinkhe takhuknwi tongo, masa hinkhe je irono onekno charwi sako, ta hinkhe je bo bini bomo bai baksano tongo, hinkhe oro masa je bo hinkhe hostel rogo dei jani ongkhana, bo bo phai sokphaiya. Hinkhe je chwng tabuk kiya masa je hamyani khuktwi aya khe ba bono bo kiya masa bini condition rok chwng sinani nailai sinai. Akhe MLA jala bo kya phai nai phai jadi pele, kya sua phai jadi pele, saijo paijo rok. Ang bo gorib borok. Chiring Chora parani je neta tongnai aya khe ba je chairman member tongnai rokno bo kiya masa makhaio chini bukhukjwkni hayano kiya phai nai phainani bagwi je ang hayani bumung khai tama? Khojorani. Hinkhe je bukhuk Khojorani ni loge songni bumung khai ta? Kolin Babu. Tongo hino. Je basarokni bumung khai ta ta? Komindro. Komindro Donisa. Bok takhuknwi tongjago no? Hinkhe takhuknwini bisingo bok boro boro thanjak? Kaisa hostel o. Kaisa nogo, kaisa hostel o. Hamyano gam khainani bagwi thangmani se, hospital o thangmani se doctor rok sai holkhe ta hamnai hinoi. Kintu ba bo doctor rok se o rugi no hamrogoi holmanliya. Hinkhe ba chwng nogo phaioi kobiraj rok bai bo naijakha, kintu kobiraj rok bo tabok bo hamrogoi manya. Obo kintu omtwi hai condition ongkhai to bok bising rokni hinkhe hospital rogo thangoi se operation rok khaijaknani nangmani, kintu rang puisa kwrwi gorib borokni bagwi operation khaijagwi manya. Sir Poldangsu no bo kiya je phaioi naiphaidi, haya khaiba bini area ni borok ba kiya masa chubachu rodi hinwi bo saka je, hinkhe tabok je naimani taksak rang puisa rok basuk jani thangkana. Rang puisa to thaman to tamo hisab tong se, obo to tamo hisab to khai lar de, pele aso saras to masa haya naimani to, o rugi naimani to ochai boido matai romani, hinkhe to chwng to aro to hisab se khai lar de, pele tamo hisab khai mandane bono. Oi, pele. Hisab khaya bolte prai lakh hoite 2 lakh rokni saka rokni thangkana. Thangkana. 1.5 lakh rokni thangkana motamuti. Hinkhe je naimanai, rang puisa kwrwi gorib guna borok, salo din hajira khai chanai borok se lakh 1.5 lakh khaioi siyoi bo tabok sak rugino hamro maya hinkhe ba onek no bongni thani bo.